Izina ryawe ari Pateri kunshemeze mu cyeshongerecho ngo imbabazi zawe nyinshi zinkwatirire shagatira bawe ababishani batena. Thank you so much Evan zawe cyeshongerecho nicurenje munonga ahabo kubandi kukwasa nubwo kuba hineke byabasa kuba byenda kucankaranyisa mukache no manye byenseje byote bikabura and you be there ushanga hinde byenda kuteganisa mukache konka mazima ekeshongore kikaruka kiteko mbuteka kikutebekanisa kurunji. Program ni Liam Simanta kando ine Claire mpaka shaitanu simarhanga habwe imbabazi za kutugerera bizoba bizimbabazi zongerwa hazindi yebaro kuba nitwe aha program ya Sunday rizoba aho riyo no turebera hona ndetsime imbabazi kandi iyo wagira hiramizo tukwibaza uriyo no itebekanisa kuzayo mazima niwe tukusima nanagize ntotine man muhereza warhanga tumina hakutugariza mu kigambo tereze kigambo cyarhanga akatuhisumugisha nambwe ninkiriza tarukushisha bwire tumwakire kandi tune Reverend Father Sasa Siriri kandi ohabwa cyane parish. Father twakushimira webare Claire tebekanisa ba program yebaro kwija. Father nikushaba ngo turamusyeho nabwanyuma ututwara umushari. Amazina ndi Reverend Father Cyril Sasi bwana mukuru wa Chan Paris eri kusango muri banda nishemerwa okubaniwe iwe arende yitwe aha programage ari kutureba na ari kuturra webare kubane yitwe aha gukubagana ha kigambo cya mukama icyo kitusembusya icyo kitugarra mamani icyo kitugura kikatwere ko muhanda kikatwere ko giseme gukora tukabagana ahabwa migisha yanya kubaho mwena kakayire buri omwe munyikereza ye omudiniye ninkusabo yecureze oreke bwana ukora twekwase mukama turukurabira umusara omwizina lya patiri lya mwana lya mtumo kwera kamanya muhango murungi tukusimire mbabazi zawe tukusimire cyoncho cyamagara cyo hire buri omwe muri yitwe tukusimire cyoncho cyo kwicereza icyo wahire buri omwe muri yitwe tukusimire mbabazi zawe tukusimira rukundo yawe bitu na munongo kuchiraho tukusimira icyoncho cyabebembezi bitu abi watuhire abatore ko muhanda abatugura abatusakira izo nembabazi zawe kandi ijyo rukundo yawe webare kubarinda mwe no muri akakire ntubasabira umugisha buri umwe bembeza hari umuringo gwe ruhanga yongere kumwebembera kumuhugura muhereze n'ubwenge byahire Solomoni umukwebembera abantu bebembeza amazuma n'uburinganiza na niwarne yitwe ninkushabira umugisha ruhanga kwereza amani akwereze imigisha ye akwereze birungi bye kandi akuhugura mu gihe program otege amatugawe bwo mutuma ikigambo kitwaza kubaganaho kikurigireme bizuma ibyo natwabisaba antubarayo muri Yesu Kristo mukama wetu mwe ninkushaba utusomere isomo kubanza. Yebare Father isomo ryo kubanza tuza kurushoma mu gitabo cy'Isaya omutono gwa 22 nza kushoma umushororo 19 mpaka hagwa 23. Ndiyakubinga aha murimo gwawe nkuhananture umwanya gwawe Elizoba ndiyayeto mwiru wanje Eliakimu mwine Hilkiya mujwece bushuti yawe muzirico rukoba rwawe muho bushobozi bwawe abishe wabatuire Yerusalemu nabo muryango gwa Yuda ndiyamutahibega ikikomorozo cenju ya Daudi kwari igura tino rukinga kandi kwari kinga tino rigura hazandiya muhamiza kimwe umwanya guhamire nko kubaterera inkondo ahise abo muryango gwishe ekitinwa kigambo cyamukama. Hangana kasinje nhatukaturikize amakuru marungi ga Yesu Kristo nko bwahandikirwe tayo kama benimwe amakuru marungi ga Yesu Kristo nko bwahandikirwe Matayo Yesu Kristo omutwe gw'16 umusorongo gw'13 okusya ahagwa 20. Yesu kuyashiro mucanga cya Kisariya Filipi yabuza abatendekwa be
ati bita umwana w'umuntu abantu bagira ngo noha bamugarukamo batabamwe bagira ngo ni Yohana Umubatizi abandi ngo ni Eliya kandi abandi ngo ni Yeremiya nariyo umwe ahabarangi agaruka agira atwonka shimwe numugira ngo ndiyoha Simon Petero amugarukamo ator Kristo umwana wa Ruhanga uhurire Yesu amugarukamo ati Simoni mwine Yona uyu nomugisha abo kuwacu kusorora tumuntu nyabuntu koreka tata uri mu iguru nanye ninkugambera nti niwe Petero kandi harwo rwo rikiri niho ndiyombeka ikigombe cy'abikiriza banje n'amahana garufu tugari cyo basa ndiyakwe ibikomorozo byo bukama bo mu iguru cyone cyo rukomo munsi kiryakomwa no mu iguru kandi cyona cyo rukomoro munsi kiryakomorwa no mu iguru ati wayihanangiriza munonga abatende kwabe kutagira muntu wena ubagambira ku ar Kristo amakuru marungi ga Kristo Yesu Kristo Ntahi wanje arene yitwe harukutureba narukuturra umuriya kasese ntureba Ruhanga nafaha abantu be abinire rukundo no murisa murungi naturondera bebembezi abaratusyeho ebirunge bikomoka haruwe abaratusyeho obuhabuzi obukomoka haruwe abaratworeke umuhanda nico turukwetera Kristo omurisa murungi nango muri Buganda Ruhanga umazina gago bamuhereza bamwita Dunda no murunzi no murisa narisa nyowe narisiwe nabwo echo turi abana ba Ruhanga tukubasa kucena Ruhanga twire naturisa atwire natwebembera aruko rabirombe bembezi abaru kutereza abanyankore mbagera ngo mbe banyingi tizerumera mwina nabwo echo umuruzo nhatekwa kuba mu omwebembezi wazo nangwa bakagaruka bakireba baswenkuru bita bakare ngo enzoke zitari umukama n'ubuyayo bakakireba kare ngo society ekankeji organizations nkezi institutions nkezi zaza kubaho zaza kwemera za kugenda miso nisitekwa kuba mu omukama nisitekwa kuba mu omwebembezi ico bakakireba kare nangwa na Bible mwetaka tushire takahandikirwe takamurikirwe Ruhanga byatumere kutusyaho edineji yabikiriza Kristo abanyankore ukabakirebere ngo kugira bebembezi n'ikindi cyukuru mbwe no mwisomo ryo kubanza eri twahurire kurwa mu kitabo cy'Isaya twantureba mu abantu babiri Shebuna na Eliakim Ruhanga akatorana Shebuna nko mwebembezi yamuhereza obusoborozi yamuhereza kiteinwa yamuhereza obusoborozi bwo kurinda ebintu bya nyaruzu akabari nka treasure chimanyi sangu ebyo bugiga bwona bukabiriyo mu mikono ye yamuhereza n'obusoborozi bwo kwebembera abantu abebari ombuzahe konka Shebuna kuyakwasirate ngoma kuyariro bukama obwarigira ha Ruhanga yayebwa yabira muhiro bwo busoborozi yabira muhiro bwo bukama omwanya gwo kuhereza abantu Ruhanga biyabira mutiro mu mikono yayezu nusobusoro obusoborozi bwe kwerondera bitinisa kwerondera ebye ntureba akashikana hakweyombekera ekituro yakisorogotorra omwibare ryo rikiri yakiteka hakatungutungu munonga mu ruzungu kitwa kubasa kweta monument ngukize kibe kizo kwarba yafire buri omwe wena rubana arabo mu cyange echo ekituro cya Shebuna akirebe yayezu nsesente nyingi izabireza umurabiro mu mikono okuba nwe yabira no busoborozi bwo kurinda byo bwiga sente za nyaruzejo
yakorese sente ezo kweyombekera ekituro yakiteeka hakatungutungu ngono bwari batakiroho abantu bamanye yatishuka ha mahanda ekirahanga yabira mwetire konka rahanga yagira ya mwizusya efumu y'abanyankore ngo akahangira omutwe nuko kagwata obusoborozi yambuyihaho yamuzura obukama yabuzweko ndizo Eliakimu. Mureke tubanze tusime mukama akutwereza abebembezi okoho nakora ogwe atwereza abebembezi bokutwebembera tusime n'abebembezi bitu omumiringo etari emwe n'emwe omu family zitu tubasime omu organizations nkezi abembezi bitu tubasime mbarabo muri byingi abembezi bihanga ryitu Uganda tubasime ahabwe birungi byone barukutukora mbarabi muri byingi ngo akana kari mu mugongo gwa nyina tukamanya uburingwa bw'urugendo abembezi bitu mbarabo muri byingi ntekwa kubasima nambwe nitwe burusande muri kitambo cya misa ntubantusabira abembezi bensi na abembezi bedini omwe sarezo nizo basembukize nizo tusembukize ntusima abembezi bitu abari kugezaho kukora icyo ruhanga yabetire omu offices zanyu baruma bari gukora kurungi ntutekwa kubasima tutekwa kugumiza muntu basabira rero kandi twizuke ngo ruhanga yakuhereza obusoborozi yakuhereza obwebembezi yakuhereza office yakuhereza omurimo nayenda performing okore oyezunise kurungi office ejo ohereza abantu ohereza ekigombe ky'abikiriza kandi ngo wabo takozire ekyo ruhanga yakutoranire akakuhereza office ejo akakuhereza obusoborozi obwo wabo takikorise kurungi obusoborozi obwo nabukwihaho office ejo nagikwihaho nagihereza ndijo sebuna office bakajumwihaho bagihereza Eliakimu twabarebere bingi abakwezonsa kuba obusoborozi bwabo offices zabo bakerondere byabo bakerondere bitinisa bakatandika kwekora za monuments ebyizukizo kora ronde kwetera hekizukizo deka abantu korba warigiro mu magara genseje kizukizo ekyo kibizusye ebirungi ebi wakozere obwabiro ino busoborozo obwabiro ryo mu office ejo abantu reka bagumeno bakwizukira hecho batarebe kizukizo cyawe cyo kiwaye korire kiwaye yombekire kikabizusye bibi ebi wakozere kikabizusya okubona bonesa abantu kikabizusya okurya sente z'abantu namwe nsabangu mwena abari mu office abino busoborozi spirit ya replacement ninga siyo kwihaho bakatekaho ndijo ninkusabira omugisa ngo spirit egeta kushikaho ruhanga kurindira omurimo gwawo ruhanga kurindira mu office yawe ejo utaba replaced ruhanga atari eto ndizo akamutekaho aho bire watishuka ha mahanda ruhanga bwara mahanda oguma mu office yawe ejo okore ekyo semerire kora arabine spirit ejombe ya umwe yabatahire mwe saha yona yafuna karumo no kwezi tukwa aba repressed bateka hondizo ozo mu kitongore eki omaramo mwaka bate office yiworum bateka hondizo ozoku bakuripressinga spirit ejombi umbyakakire ningisabiro mu magara gawe ekurgemu ofuno okuhamira aha murumo gore watungire kandi ruhanga yongere kumurikira akwereza amani n'obusoborozi bwo gukora cyose me kuba ntokora omwamana mabi agatwire nugakorese byota seme gukora ninkusabira umugisha amana ago gakorgemu
oya nebizuma oyezo nise kurungi obusoborozo oburuhanga yakwire oyezo nise kurungi omugisha oguruhanga yakwire twasoma Animal Farm akataba kahandikirwe George Orwell nturebe umwe enyamiswa omukubanza zikanzu twazubwa kubi zakora urukiko tukubasa kuguma tuti ntukora ntuhendeka omwenze zigira ngo tukamuma amatega mingi tukubasa kugenywera ganywibwa abandi enkoko ntunaga amahoro gaitu tukubasa kugerira garibwa abandi mwe ntukoreki reka twetegeke reka tubingo gumunda twire nasahura ebyaitu za revoltinga za mubinga za yikwatira engoma kuzakwasira egyo ngoma zakora urukiko nkoko nanagambire ngwembe banyinti zerumira mwina zaronda bebembezi abaraye zebembera omufama egyo ababire bine chance nyamisi zabe zine chance kwata bwebembezi nezabe zisomere zikaziri empunu zikasomereho mwene kinibwe nkikwegesa ki soma somesa omwana koko bosomere koko boyine karamu noyine chances nyingi noyine privileges nyingi zo kugira offices washikaho mwene mpunu kuzakwasira bwebembezi zakora amateka nyamiswa zona ngo nyamiswa zona no twingana buri muntu twena tuzaguma tubagane bitukozere kuzashikiro bwire izimwe zatanduka ku by'amahamfarasi umuzaburangite izimwe zatanduka kurya za apples n'amahuri n'emigata n'ebindi empunu izindi nyamiswa zaguma nzireba kuzatandukire kubuza nkansi imwe abatwebembire kambe muturaganise ensi nungi webembeze burungi buri omwe hari kuganyurwa kandi hatukana umurya itwe bitari kurya empunu zagira ngo ekitukurire ebi ekitukurira za apple n'amahuri no kugira ngo obwongo bwitu bwongere kuba kurungi tubatekatekere tubebembere kurungi nicyo turi kurira amahuri tukurira za apple kugira ngo obwongo bwitu bukoreje nambwe mpunu zatanduka kwekarakasa ngo mwene mwenda tutanduke za apples n'amahuri kugargaho obwongo bwitu bwo bunafu uri yabire yategekera garuke ngo bakama bitu mugumize muri kurya ezindi zatanduka kuzwara ribbons vanity ebinte bitine muhoho monuments nekinte kitine muhoho za ribbons ezabenzwara nebinte bitine muhoho nturabe embeze bingeri igenda mbasise sente z'abantu sente z'abahibo musoro kukore binte bitine muhoho umwama rwaro notaho mu irwaro nkaga Rufaro hospitals nkaga embaziterumu abasaho haruma batarukumara ibitandatu burukumara abantu mbarara za furowa kuza kufuna ka aspirin notekwa kugira cyo watayo ngo nogwa hawoti no kwogizere esenteze zukuzo mu marwaro nzubura konka wareba umuntu omanyine za convoy nka makumyana buri izoba nasoza za billion and billions of money abine za offices tagasa munonga ngo bine misara y'amani abasaho abarukurzanza bamagaraga abantu nbafuna ka peanut abasomesa abarugunzira abana bihanga hatarwegese ihanga turuho wareba kasara ko barukufuna twetera hacufuba tutakaba nkashebuna tufaha abantu twezunise kurungi ebikwate biranga yatiro mu mikono ebiryo mu offices zita ka center akarukuturabo mu mikono cyaba kitarye cyo ntuza kuba bashebuna ruhanga nathanantura yo muza offices nateka mba Eliakimu ezarhanga kwa kwereza ubwo mugisa wa gukoresa kuba umwe yakuyihaho utandika kugira uturhanga nyonka kukoraki utandika kwiruka ngo tubakandoga utandika kuzomba fumu
otandika kuzoku noku za bukarango za kibeho za nkahiyo nokwe tine yakurugire okayizonsa kubi omugiso gurhanga yagizirata yakwire yezonse kurungi omugiso gurhanga kwire tuba bembezi babantu bonka ba government bitunaniwe omunyamaka hine ruhanga omugiso gwakwire omwuko twire nosaba kugira family kugireka ruhanga omugiso gwo yakwa yakwirezeka ngo janere mebizuma otungire mu rzaro zarejo ogireberre obegeso muhanda abanabo obahereze school fees basome kurungi konko mwabana rahanga kibakwereza ugira utunyo gwanje gukahwa nkabazara okoma twamuhereza ka school fees akazo mu isomero twamuraguriza twamurondera ko kurya okoma kugira ngo gwanje gukagira guta gukahwa kastanka kutomunsi manya watandika kwezonsa kubo mu gisogo ruhanga yakwiro gwarzara otwire no sabo musiza oye tweriro kuno ruhanga umusiza yargaho yagerata yamukwereza manyogwe no mugisa gurhanga yapute ko mikono ruhanga kikwereza umugisa umusiza nkogu omwanya go kumuherezo rero umusiza burhasangwa hona yendo businje ayendo bugwajo mukaye otandika kumutwaza nkoko orukwenda otandika kumukwatizaga rero hataka huireho kire omwe omugisogwe ranga kuyiho mikono otobanye biro musiza otobandogere nga ranga umusiza kama mukwire konka wakora ki wamukwatizaga nakumuherezo ndi abandi nakumuherezo ndizo otwire no saba ranga ngo kwerezo mukazi ngogu no yetorora no kora kiranga kimara kwerezo mukazi ngogu omwanya go kumukwata kurungi mukombekeka ukamuteka tekera abo ko umusiza nwe mutogweka ukamure ko muhanda ukamuhereza direction omukaza kureba areba mu buryo bwona bubura areba mu muhoho gwona bubura hina yeteka tekere kumworeka direction ranga mukuyihaho umuherezo ndizo utinyora hanga nkakorora ki ndemirwe kandemirwe family yezu nese kurungi omugiso gurhanga gizirata akwire otwire no yetororo hereze campus wa graduatinga no rondo murumo soro umwe yahindukiro kundi rahanga rugahakwereza ki akwereza umurumo akimara gukwereza ngwe cyebazuba no bworo nashi no bugumba niwo shikashereza ha murumo niwo rukoreta kavuyo aha murumo niwo takuperforminga niwo kuchereza reports nkezi kandi twire no rango rhanga gerata akwereza umurumo rero bakimara kugira ngo ekitubire tukweriro murumo tucokozere toyanere bizuma tine cyo yongira institution organization nkeji bateka heberango ngabar kwendo murumo nanka mu applying manya gwa kurgaho bateka moha Eliakim bachiteka Eliakim otinyor hanga nkakoraki kunko banaza murumo bagira bata bambinga oyezo nise kubi omugiso gurhanga kwiro murumo go gurhanga kutiro mikono nibinja beno bagwenda otandika kurya sente za institution za organization omweze kerezia ze kanisa entebe bachukuyamba teka Eliakim
utunanka tuyire ngoma yanjye ranga nyira busoborozi nyonkorire cya oyezu nise kuba umurumo omugisho ranga yabiragiza rata akwire ranga yakomurmo yakwereza office yakwereza obusoborozi gukorese tinya nabatorine ninye timwe mwantorine ninya nabatorine nkabataho ngumwane ki ebizuma ranga nicyo yakutorine nicyo yakwerira umurumo ngo yanebizuma ebikugumaho kandi ngo yanebizuma cyone cyo risaba tata aragerata aracukwereza namwe nisabira umugisabo bona barkwane bizuma hamirimo yanyu rahanga bahereze cyone cyumuri kumusaba abo kuba iranga cyo yakuterira mu rumogwe uriyo nucikora nabo icyo rahanga kuhereza umugisha binjo mwe nsaba umwirango umwe sara sitabara kuzigarukamo manyato yanere bizuma ibirahanga yagize rengugize rota uyane umukayawe amurimo gwawe iwe bizuma raheta marobo nuagahetura rahanga kwereza obusoboroza kwereza office ejo nabasagara kagiheture ajikuyiheho tureke kwezaramya umwe twebwa ranga nakwereza business nkeji otwire no saba kuna kufuna kantu nanye ko gukora ranga business agirata ajukwereza cyumara kugiherezo gikwatisaga niwe tagira customer care umuntu kwakwizo murebo otyo oyine hotel nkeji ba customer to kubafaho omumwanya gwo kubahereza mu services no gusokundi ebikwato no bisokundi saruni nkeje mwene sokundi ninga business yona dero umuntu yiza hati nyanja kare yabaragaruka korobe no funa ba customers kumuyizoba watandika kufuna omwe babiri utubandogere nga tina jezarata tina kurogere oyezu nise kuba mugisogora hanga kwire business yawe jo gikwasirizaga togizere customer care umwe tokozere research nungero kumara gukora business ejo so mwene mbugufu rahanga yako mugisa wagukoresa kubi nagukwaka naguhereze yakimu mwene rahanga yakohereza umugisha gukorese yanebizuma amunga mbe ninchira ko bizusya ekitebyo cyenzoki ezagira ha mutego miyembe zikagubumba taraza kanza koraho rikiko zachike cyo cyo kubanza zabura kwikirizana cyakasatu zabura kwikirizana cyakana zabura kwikirizana mwene umwaki gw'ikiro cyakana zagira ngo hatukoreki ubutwabura kwikirizana ntuteko kugenda rikiko reka turwite mwene speaker wazo yagira enzoki yemwe yatoranaho ito mukaseso chere ugambira umutogo gwo muyembe tutwire tumbasi ogugambere ngusahe mweza kasese ntuza kuba ntugenda ntustuka ahariwe kandi twaza kustukaho kurgaho tuyina amahano mingi nubasagwa ntabwo icyo sahemwe oyetebekana so hame twaza kurgaho amahana aguturargeho nago gataka kutugura nkahi gataka kutura hansi mwene kuba sesere nki12 n'icweka speaker yabiratomere agambero gwo muyembe ateza tutwira ebire bitwira nimara mwene sahemwe ntuyenda kurgaho mbweno hame oyetebe sahemwe kuzirashiko yitebe kana sonywero hame twaza kustukaho n'amanu mingi utakagwa mbweno umuyembe guti mwenda kugenda mukoreshi mugende nobwiro no ndenda kucumanya ngo nanebebere bwangambira ngo mbire mutuyira
no kuchimanya mbenta kugeranta ntabwo echo mugende oba mugenda oba mutagenda nyotine kinkwatira kuba mbenta kuchumango no kubahombire mugizire muta muruho kandi namwaza kurugaho nyotine cyumukubasa gukora ki kunkora akuba mbenta kuchumango no kubahombire muruho bine tata omunsomu hariho butukuba nkenzo cyezo ntumbata hamuyembe teka ngo turi abamani nozo mu office nkejo teka ngo ryo manu waruga muneza kugereta neza kutengeta neza kugwa binyo nuko tukuteka konko bwire bicika bambe waza kurgamu usanga no kubaho birotagize rota wataroho it happens. It has been happening. Business gumizamu nango musanga niwo twirozingamize ki uzingamize business ninga institution ninga organization nkeji ninga office nkeji kora humba tahamuti gomuyembe niyo office yorazemu jirebya mane bwakoramo. Let your presence be felt. Be impactful. Dekabamba manyengo jizrota orumu watakaba nkenzo kiziriza amazirebero benaha muyembe kabutako manyango zigizezita zuruho nozo mu office nkeji nozo mu organization institution nkeji abantu mbaronda impact yawe negereta no sotorum na wargamu no sango birutagizrota. And we have seen so many people akuzo mu office yaza kurugame katengeta tubaro turukubamanya etengeta umuntu aba ayebembera nkihanga nkera kiza kuruga hensi ihanga retengeta zurumajurwa ahabwa ebirunge byagize rata ebyakozere ebyakorera abantu noborunga nyineka uhumbata hamuyembe niyo family yawe niyo kayawe ukiza kuruga hamuyembo ogwo bwire bwamagara genseje bwashika wakore kuri umuyembo ogwo kurwo muka yawe warugaho usanga no kuba mubiro tagizrota watarumu dekaranga yakwerezeka bo musizanyisiza bo mukazi bamama batata obwire bwo kure kuri umuyembo bwo kurwo mukomo bwamagara genseje bwahwa waza kurugamu dekeka yawe tengete dekabana bawe batengete dekabasase akwa wargaho bitkurgaho bakagira ngo tubeta kucumango no kuba habirageza rata aroho it is so painful and shameful kusomo office nkejo kiza kurgamu ucubano usibura ngo no kubaho kwawe tubeta kumango jizorota nga omwembezi wihanga kwasa office nkeji ministry nkejo jizabirza naba kutiraho manyango muhwere ayine byinji ukisabirza ko kugizabirza ari teriyakimu office ugirga ministry ugirga dera kire teriyakimu omwembezi wihanga hantuziriki inaho kumuhaza report imbi inabaru kumpekera tina kwekera ubuzire kwane bigiraki ubuzire kwane bizuma rango musaba koso nunjo soma nko busaho nkobu uguraduatinga konko kitandika kuzomu yirwaro umurwire no mureba nkoko kugirota nkoko urkwenda you don't care baruma abantu nkabo twakugira embezo barungi mbarugumuka omumaka orsaka rubi rugwamenya miswambi kuturetu ina embezo babi omumaka gitu omuyihanga ryitu Uganda muza offices zitu mbukomuko mu families bagizire bata
zibarigiremo umumaka gabo nabwo icyo twaza kugira abembezo barungi tekwa kuboneza amaka gitu tekwa ko yihame bintu ebikureta n'amaka gitu gahabagira engeso mbi abazire ntekwa ko becho kurebera abana bitu ngwecyo bwana kitorezanye nacyo emere utamere omwana cyaro kureba nicyakugira hata nicyarukora omwana yakura arukureba abembezo bitu barukurya nguzi nawe yashiko mu office ejo no janaza gukora ki ntakurya nguzi umwana yakora arukureba tata nanywa marwa nasinda no muresi umwana ubwo naza kusinda nakuresa nakurya bitokoza bwongo umwana yakora arukureba tata atakufaha kaye kurebere kaye nawe nukwari twazanye nsya so tebekana samaka gaitu tebera abana bite cyo kureberaho tweyihemu ebibinte bikucumbagiza ba makagaitu nubwo turafuna yembezo barungi abataratubere bashebuna abo kushiko mu ntebe bakebwa icyabatiremo ruhanga kumpera umugisha akwereza ubwenge ko byahire Solomoni akutekoho rwezo oya nebizuma ogira umugaso mu office yawe y'uruhanga yageze rata yakwire ikiraga siri twe n'abantu abakwerire kikarita irihanga ryitu ryabonera President Kennedy wa America kagira tutakaburiza America echekorire yebuze cyogize rota echo gikorire utakorekirize kakumbe bembezo bawe iwe cyaro cyawe kigasire ki oyine mu gasoki umucyaro mba kumanyira nkahe umukaya oyine mu gasoki abazire umbana babo iwe umwana we abazire bawe mba kumanya ngo yine mu gasoki omuka organization no institution nkeji mba kumanyira iwe yine karungi ki no gita hoki office ejo ningo mu institution ejo ni tafari cyo kutekaho omwihanga ryitu Uganda utireho itafari ki kandi yitebekanise kutekaho itafari ki Uganda yakubonera ninteko kokoro gwanje ngakoraje niwo kakoro gwawe bateriho burungi bwansu bwa muhero gwo kwe borwa mukaga umukwezi ini hangere turukwegomba Rwanda Rwanda Kigali the cleanest state in Africa tuko tkubantu gira kuko zayito kurra osemerirwe rero kigaruka Uganda wanorwo mu Rwanda washika boda yakatuna intano sonogereba oburofa bwizwiro mu Uganda oburofa kubuteka muno n'umwembezo wihanga n'aba ministers bitu nga nitwe ninyana niwe akugenda nanago bucupa mu mahanda noha tinyana niwe aho kugenda nanago vere yabanda noha tinyana niwe tuboneze ihanga ryitu tuteka itafari ahihanga ryitu kuteka itafari no kwenegezo bwegese okuba abahingi twatuyine food security nono yongera itafari mu ihanga wasomesa umwana no yongera itafari mu ihanga wayorekera umwana umuhanda ukamworeke kanisa ukamworeke kereziyo ukamworeke umuzigiti nono uteka itafari mu ihanga okuba umukurabiro mu ruhanga kumanya ruhanga numwe mituma yitu eraterere eze mituma kwe kuterera ni hanga rigira riterera ruhanga umusoborozi wabyona akumpera umugisha office yone yorumu ruhanga kwase akutekoho rwezo akwereza ubwenge akwereza bikwato oya nebizuma ohereza abantu
rero icyo nicyo rasabera hanga achikwereze spirit ebire kuruho yo kuba repressed burkanya kubona nkashebuna ikuyabukeho umurumo gorafune office yorafune ujugumemu obwire buringwa kandi ujyanire mebizuma bukugasire na nihanga ryitu ibyo nanabisaba ni ndabo muri Yesu Kristo mukama wetu ranga umusoruzo wabyo nakwereza umugisha Patiri na mwana na mtume rukwera ogumeno usinge bwa Kristo. Amina. Thank you so much. Kandi of course ntenda kusemewa atambrane tumchwekechi kandi tsime Reverend Father Cyril abachani parish abachani tubakunda mnonga mwe barendo kumureberera narebkaje kandi ntsime imbabazi watambrane tumchwekechi yebare mnonga kandi ekini hamunonga no kukozesaje omugisharhango gwakwire mweje tukozeseje omugisharhango gwatwire obanumka obanu business obanu mu companies rero ruhanga ayongere gumana natushembusya natwihumidana natutumurinde imbasima mnonga kandi of course takrisha bure nuza kunyikiriza